аефир аҿ илахҿыху, аинтересҵоу, хәыҷгьы-дугьы зышхәамҳауа адырраҭара «Ақәыԥшра». Имҩаԥаҳгоит ҳара, Анна, Омар Кәаӷәаниа. Адырраҭара злеиҿкаахо асиужетқәа, ахҭысқәа, ажәабжьқәа зегьы аефир азырхиара ҳҽазаҳҵоит ҳара, астудиа иалахәу агәыԥ. Иҳацхраауеит аԥышәа змоу аредакторцәа. Ара иаҳҵоит асиужет аиҿартәышьа, акамера аус арушьа, абжьы аҭаҩшьа, адырраҭара аизгашьа. Сара раԥхьа сыбжьы ҭаҩны саназызҩ, са истәымшәа сгәы иабеит, аха сшәеит, ма иџьасшьеит ҳәа сзырымҳәарц, сгәаанагара сҿахеит. Маҷ-маҷ сашьцылеит, шьҭа акамера сҩыза бзиа ауп. Ҳредактор лассы-лассы иҳалҳәоит, акамера абла, уи зегь реиҳа ишәзааигәоу, бзиа ижәбо рыблақәа роуп ҳәа. Шьҭа акамера санацәажәо, сгәы иҭоу санду, сан, саб, ма сҩызцәа шәоуп. Ҳара иаҳгәаԥхо атемақәа аредакциаҿы ҳалацәажәоит, нас иҭаҳхуеит. Сара исгәаԥхоит ара иҟоу алеишәа. Саҽаашьоит, ма иахьа мамоу, уаҵәы ма уаҵәашьҭахь исцап ҳәа аҽаӷара ҟалаӡом. Иудырҵаз уацԥыҳәаны иҟауҵалароуп. Имариаӡам, аха аинтерес аҵоуп. Аиаша ҳҳәап, ҳара даара иаҳгәаԥхоит. Ус анакәха, ҳдәықәышәҵа. Таиф Аџьба диит 1936 шықәса, март 11 рзы, Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан. Далгеит афилологиатә факультет, атәым бызшәақәа рыҟәша. Иҿара анхиркәша анаҩс, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус иуан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшьи», ашәҟәыҭыжьырҭа «Алашареи», ажурнал «Ашколи аԥсҭазаареи» редакциақәа рыҟны. Таиф Аџьба есымша идыррақәа реизырҳара дашьҭан. Москва, Горки ихьӡ зху алитературатә институт аҟны дырхысуеит иреиҳаӡоу алитературатә курсқәа. Апоет дравторуп апоезиатә еизгақәа 10 инареиҳаны. Апоет иҵегь ирҿиара акыр иациҵон, аха уи иԥсҭазаара еиԥҟьеит. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны ианақәлаз, Таиф Аџьба хабарда дыбжьадырӡит. Уи ипоезиа хәыҷгьы-дугьы ҿырҳәала иаԥхьоит, ирҵоит, иргәаԥхоит. Ҳара апоет ирҿиара ҳалацәажәартә аԥышәа ҳамаӡам. Амала ҳамҩашьо иаҳдыруеит, иажәеинраалақәа даара бзиа ибаны ҳрыԥхьоит, еиҳаракгьы ахәыҷқәа ҳзы иҩу. Аиеи, урҭ ласуп, ргәынкылара мариоуп, еихышәшәа иҟоуп. Иаҳҳәап абар. Лак ҳәа сымоуп, лак ҳәа сымоуп, аҭаҷкәым, иҭаҷкәымзаргь ԥшӡара згым, Ҭина жәлами, иазҳаӡом, уаха шаанӡа иҷаԥшьоит, иахьа хәлаанӡа еикәшоит, иҩуа исышьҭоуп сахьцалак, афа ԥхиоуп иагәаԥхалак, ашә абысҭа, акәац ахҷаҭ, иагьа узаҭозаргьы иаҭ. Аха иалҭаз абаӡом, иабаӡаргь иагәаԥхаӡом, иуҽаԥшыхуеит иҵегь ак, иқьачақьуп, иқьачақь. Маҷк ирзоуам ацыгәқәа. Маҷк иҽеибаҟоит рыгәқәа. Аха ирымоу еимактәыс сара исырҭаӡом ӡбатәыс. Спина ҟәыӷоуп, игаӡам, аибжьы еиԥшугьы рацәаӡам. Абаҩхатәрақәа сырбо, саԥхьа ихәмаруеит ишырбо. Иҳәазоит мгәацәха-мгәацәха. Икәашоит шьаҿхьа-шьаҿхьа, иахьа хәлаанӡа еикәшоит, уаха шаанӡа иҷаԥшьоит. Спина, спина, шәара сгәым, ампыл, ампыл, аҭаҷкәым. Сара дсымоуп аҩыза Алан Гамсаниа. Ҳанеицыхәмаруаз исеиҳәеит, иҟалома шәыстудиа сыҩнаԥшыр ҳәа. Сара сеигәырӷьаны усыцны уаала ҳәа иасҳәеит. Алан ажәеинраала даҳзаԥхьоит, Мас ихәыцра. Алан, уааи ҳа ҳахь! Уааи, уааи! Абзиара шәымаз, сара Алан соуп. Омар, уаала, Алан астудиа изынҳажьып. Баала! Мас хәыҷ ацәажәара аниҵас уажәоуп. Ицәажәара маҷзаргь ихәыцра рацәоуп. Аҷкәынцәа еицлабны ампыл иахьасуа, дрыхәаԥшуа дхәыцуеит арԥыс хәыҷ Мас уа. Алада иҩуа, аҩада иҩуа, мпыл рымбаӡацшәа, ассир иан иасшәа, арӡагьы еивасуа, арӡагьы еижәхасуа. Мпыл заҵәык иашьҭа, изықәузеи ашҭа? Ампылқәа акака рхьыгӡазар дара, ампыл иамысуазеи нас рызхара? Алан, сара иуасымҳәеи ара даара ибзиоуп ҳәа? Иҭабуп, ибзиоуп. Алан, уа иажәа лаҳҭап ҳҩыза Саломеиа Каҷаиаԥҳа. Илаҳҭап. Аҩызцәа, саргьы даара исгәаԥханы исҵоит Наифа Ажьба иаҳзиҩыз ажәеинраалақәа «Ацгәи асаркьеи». Ианыԥшылеит асаркьа ацгәы, иааҭагәырӷьеит нас агәы. Шьҭа ҳаихәмарлап ҳазхара, сҩызак ыҟазаап ара. Асаркьа инаваԥшит абан, аха аҩыза аҽаӡахьан. Асаркьа инадгылахт, иааҳәын, абар еиҭах аҩыза ԥшын. Асаркьа иакәшеит ацгәы абас, џьашьатәыс иакит иабаз. Асаркьа ишаватәоу абоит, аха инеиаанӡа аҽаӡоит. Ианамыхәа инаскьаны, инатәеит агәы нханы. Ҳәанаԥымзар сара абас, ишәрагәындоу цгәык сымбац. Дис иазеилымкааит ахы, хшыҩла ибеиамзаап мыцхәы. Сара сҩызцәагьы са сеиԥш, бзиа ирбоит Таиф Аџьба иажәеинраалақәа. Ҳара, Омари сареи, аҵара иахьаҳҵо Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол аҵаҩцәа агәра ҳдыргеит, Таиф Аџьба иажәеинраалақәа даргьы ишыргәаԥхо. Нас ҳарзыӡырҩып. Абҳәа самҵан ашәҭ быбыцқәа, еилысуа ихәмарран, икаԥсон. Ҳа ҳазҿызеи, аца, быца, бацырныҟьа, џьит ҟаҳҵон. Аца дыҩуан аҿаԥарахь, быца иҽиӡон амхаҿы, бацырныҟьа дцон акәарахь, аӡә дынхон амӡырхаҿы. Аца, быца, бацырныҟьа, са сынхеит аҵыхәтәаны, ицаӡазаап дос рыҩныҟа, сыштәаз сыблақәа хҩаны. Са саԥшызар, аӡәгьы дыҟам, ацәгьа хәмаршьагь ижәбахьоу? Аца, быца, бацырныҟьа, о, шәабаҟоу? Оҳоҳо! Амра ссируп аҭашәамҭаз, абла ахьышәахәа ҭыԥхоит. Аҭашәамҭаз, аҭашәамҭаз, амра акалашәа игәыкхоит. Имариоума зегь рзыҳәа иахьа хәлаанӡа абылра? Имариоума нас ашьшьыҳәа зегь ааныжьны ацара? Аха гәыҩбарак анымкәа игәыбзыӷуп ахаҿы, игәзырҳагазҭгьы уажәынӡа игәыҿкаагаӡоуп уажәы. Зымҩа нҵәода, ас изцода, зынӡа хьаас иҟамҵа, ас анышәара зылшода абри аҩыза алахьынҵа? Амра ссируп аҭашәамҭаз, абла ахьышәахәа ҭыԥхоит, аҭашәамҭаз, аҭашәамҭаз, амра акалашәа игәыкхоит. Амҩа иқәуп аԥсҭҳәа шкәакәа, ҵыс иҳәыҳә иԥырԥыруеит, амҩа иқәуп арҵу қаԥа, ашьхыц дәықәуп, иԥшаауеит. Амҩа иқәуп амра шаша, амҩа иқәуп ашәҭ афҩы, амҩа иқәуп ажәа, ашәа, амҩа дықәуп ауаҩы. Амҩа кьаҿым, амҩа еиҵыхуп, амҩа иқәу имҩа нҵәом. Амҩа ахьнымцәа унасыԥуп, амҩа ахьирыз уаҳа сҳәом. Ҭынч илеиуеит ихааӡа ааԥынтәи ақәа, шьаны ирҭалоит иԥхьаӡа адгьыл адақәа. Аҵар ҷырҷыруа ашәа ҳәо инеидыркылоит рыхқәа. Аԥсшәа еибырҳәоит иԥхашьо, игәылҵыз абыӷьқәа. Ашәҭи ашәҭи еихәаԥшуеит иаадыртын рыгәқәа. Иқәуп, иқәуп адунеи, анасыԥ ҿыҭуа. Ҭынч илеиуеит иԥхаӡа ааԥынтәи ақәа. Бзиабаран ихааӡа ирҭалоит адақәа. Сҿыхеит ашьыжь, аԥсабара неихыккеит иџьашьатәха, амра ныҵыҷҷеит аҟҟара, аҵла иршәылеит ашәахәа. Сназыԥшызар сыбла ҭхаха, нырцә аӡиас сазгәыкуа, ацәа иналҵын ахьхьа-хьхьаҳәа, амҩа инықәлеит иццакуа. Абна змырцәаз ихан тәарак, агәыҭҟьага быжьқәа тәеит, ашәарахқәа рыԥсҭа ҟәарагь анаҟә хыҵын, инаскьеит, инаскьеит ашьшьыҳәа рхала, схәыцра хьааи сгәырҩақәеи, аӡәы изымҩыӡац жәеинраалан, саԥхьа ицәырҵит адунеи. Ҵис иакит аҳәынаԥ, иагьмаҷым, иагьмыцхәым, ҳәынаԥ хазынак, уаҳа назҭахым. Иафом, иазыԥшуеит, иоунажьуеит, иакуеит, ихәмаруеит ҵис абас, уазхәыц иагәасырԥхаз. Ишыхәмаруаз иаҿцеит, ахәмаррагьы нҵәеит, абза қьышә ахьшьуа, уахәаԥш, ҵис сыԥшуа. Иԥшаауеит агәы, ҵиба, ҵис ацгәы, даҽазны ҳаиқәшәар, ҳазхара ҳахәмарп. Уи аҳәынаԥ уаҳа, хәмарра шьҭа иараҳа, ҵис иамыхьааит хыхь, ҵис иамыхьааит гәыхь. Аԥсуара иацу рацәоуп, ӡыхьуп, изқәым ҭабра. Уаҩроуп уи, разҟуп, лахьынҵоуп, инкажьны узаԥырҵуам џьара. Дызбоит иара итәала акгьы згым, дҭәыдыԥха, дԥагьа зегь рыла. Ԥынгылакгьы хьаас искым, са саԥсуара сымоуп ԥынгылас. Аԥсҭазаара ижьагоуп, имцуп, аԥсуара анавах адәныҟа. Аԥсуара зцым зегь ҭацәуп, аԥсуара аныҟам егьыҟам. Дызбоит, иҽазикуеит аӡәгьы, ҽырбагас са саԥсуара шьҭихырц. Ашҳам иҿыҵуеит ҽаӡәгьы, са саԥсуара адгьыл ианихырц. Аԥсуара ахыҵәон ҳдунеи, аныҟәгара ус имариазар. Аԥсуара анырхуан, аиеи, аныхраҵәҟьа ус имариазар. Дҩагылт аӡәгьы, абан иҿырххо, аԥсуара аныҳәаҿа ижәырцаз. Уаагыл, ацәаԥҽыга, убӷаӷо! Дышԥаҟалоишь аԥсуара зцәыӡыз? Аԥсуара мчыҵәҟьоуп акыргьы, изакәыҵәҟьоугьы здырхьада ҽеила. Уцәымзақәа рызынтәык ԥсыргьы, аԥсуара уарӡуам, унеила. Иаҵаҵхьоу даара ирацәоуп, алеишәақәа цәгьоуп аҭоурых. Аԥсуара шьала икәабоуп, иааира бираҟуп, ишьҭых! Ҽаанбзиала, ҽаанбзиала, ҽааны абзиара, ҽааны ақьиара, ҽааны аиашара, Аԥсны ашашара, гәырӷьаҿҳәашала, амра ихашало, ҳара ҳаԥшәмара, ҳамазқәа дыӡуа, ҳара ҳауаҩра, ҳаԥсуара иҵысуа, хаҭа-хаҭала, ҩнаҭа-ҩнаҭала, аизҳара ҳаман, аихьӡара ҳаман, аҽгьы мчыданы, аҽгьы бжьыданы, ҳамшқәа зҩыданы, ҳаҵхқәа зҩыданы, ҳаҩны абзиара, ҳадәны абзиара, ҽаанбзиала, ҽаанбзиала! Изакәызеи исыцрымшәо, сахьцалакгьы зыбла сху, ажәҩан иалоу, адгьыл иқәу, ма са сгәаҵаҟны иҵәаху? Џьара акы ыҟоуп, акгьы звымшәо, зегьы здыруа, зегьы збо. Џьара акы ыҟоуп, заԥхьа схырхәо, џьара акы ыҟоуп, зыгәра зго. Адунеиаҿ зегь рышьҭоу, зегь рԥызгало ирыхәҭоу. Џьара акы ыҟоуп, зҿынӡа ҳамлац, џьара акы ыҟоуп, зынӡа иԥшьо. Ҳанамыхәагь ҳгәы казмыжьуа, ҳгәаҟрагь иазҭо аҵакы. Џьара акы ыҟамзар, ҳзышьҭоузеи, ҳаԥсы зҭоузеи зынӡагьы? Ақәа иалакит абар, ихҽит, иӡит аҭакар, ргәы ҭагәырӷьоит абыӷьқәа, ргәы ҭагәырӷьоит аурақәа, ргәы ҭагәырӷьоит ахқәагьы, ргәы ҭагәырӷьоит атәқәагьы. Иҵегь ашҭа иаҿахашт, иҵегь ашәҭқәа рацәахашт, иҵегь амра лашахашт, иҵегь адгьыл еиқәыԥхашт. Иауеит аԥхынтәи ақәа, иауеит аԥхынтәи ақәа. Зегь ирыхәаша ҟазҵо, хәыда-ԥсада зегь зааӡо, аԥсабара иахьа абас, ақәа бзиаӡа иаҳзырбаз, уҳалалрас исҭахуп, сара иуасҳәарц иҭабуп. Аеҵәақәа рҿыҳарак исеицәырбон сара. Ишԥарацәоу, ишԥарацәоу, ишԥарацәоу дара! Иреиӷьу ҳәа сашьҭам изеиԥшразаалак акы. Акы заҵәык, иеицәа заҵәык скында снапаҿы. Мыми, Мыми еибаршәеит, еибаршәаны наҟ-ааҟ ицеит. Избан акәзар рыҽқәа џьамызт, избан акәзар рыхқәа ҳәамызт, еибаркымызт рҳәынҭрақәа, арма-ӷьырма ршьаҵақәа, рџьыба ахьызуаз ҳаса-маса, ирхьыҟҟозгьы амбатә ҩазан. Мыми, Мыми, шәмаашьала, уаҳа шәеибамыршәалан. Уа мшыбзиа, уа мшыбзиа, разҟы шкәакәа, разҟы бзиа. Уа мшыбзиа, бзиа сҳәапи, сани саби ргәы ҟасҵапи. Уа мшыбзиа, шәҟәи тетради, уа мшыбзиа, ҩыгеи қьаади. Уа мшыбзиа, снықәлап сыҩуа, исыргәырӷьап сыбжьы зхыҩуа. Саазыхьӡо зегь уа исырҿыхап, амш лашарахь срыха-рыхап. Уа мшыбзиа, амра хаара, ага ҟьаҟьа, ашьха наара, иблахкыгоу ашҭа гәара, ашәаԥыџьаԥ аԥсабара. Уа мшыбзиа, бзиа збаша, бзиа уҳәар ибжьаӡуам баша. Уа мшыбзиа, ԥсышәаҳәашьоуп, еибабашьоуп, ԥхьаҟа нхашьоуп. Уа мшыбзиа, амҩа бзиа, разҟы шкәакәа, разҟы бзиа. Са сындәылҵит адәахьы, асы кажьуп шьамхахьы, амра ҵиҵу ҟанаҵан, аԥҭа инавалеит абан. Рдәынак ылатәан ачықь, иҿыгә-ҿыгәшәа ауит хәыҷык, аԥшыц иамхоит ашаӷьыч, аца аҟынтәоуп иахьаӷьыч. Ашәаԥыџьаԥқәа цаӡом, ашәы бкыдуп, ицаӡом, аԥсабара еихашьшьы иазыԥшыхуп ҿыц асы. Амра сыхьӡыртәеит сара, амра сеиԥшны скаԥхаларц, сҩызцәа хәмарырц рызҳара, ашәҭ какаҷқәа рызҳаларц, уара иухьӡузеи, уара? Ахра сыхьӡыртәит сара, иџьашьатәузеи нас сара? Ахра сеиԥшны сыӷәӷәахоит, ахьӡ сырҭаз саԥсахоит. Бара, ибыхьӡузеи бара? Ҳҵыс ҳәа сыхьӡыртәит сара, аҵыс еиԥш ашәақәа сҳәаларц, амреи ахреи шәгәасҳаларц, шәааигәа сыҟазарц абра, ҳарҭ ҳаиҩызцәаны ҳҟаларц. Амра гәырӷьан икаԥхоит, ахра гәырӷьан илашоит. Урҭ рыбжьара аҵыс ԥыруеит, шәаҳәабжьыла адунеи ҭәуеит, ашәҭ какаҷны рызҳауеит. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба, шәааи ҳаԥхьаӡа ҵис аԥацақәа, миау, миау, ччи-ффы, сара сԥацақәа, шәара ԥхьаӡа тәыс ишәысҭада, ахәыҷқәа? Кәыркәашоура шьыбжьагәы, амра инҽыҵуам зынӡагьы, схьыҷпапыр хәыҷтәам џьара, ашәҭ иахоуп иԥырԥыруа. Имақаруеит, имақар, иаҭахузеи аҭакар? Иаҭахуп, избоит абар, схьыҷпапыр хәыҷ дҭанархар. Аха ишәасҳәароуп сара, шәарҭак ыҟаӡам ара, баша ԥрыгаӡам, ижәдыр, мҿыжәҩас иамоу схьыҷпапыр. Иԥшандагоуп ианаҟьа, аҭакар агоит иҵҟьа. Схьыҷпапыр хәыҷ гьежь-гьежьуеит, ашәҭ иахыкәшо иԥырԥыруеит, ассир шәашьҭазар абар, ашәҭгьы аҽнахьчеит аҭакар. Сара уажәы сабаргьлеи саԥхьоит. Ибзиоуп. Ашьха дуӡӡа ашьапаҿы, амшын ҵаула аԥшаҳәаҿы, ԥҳәыс еибак дынхон џьара, длыман ԥа заҵәык лара, ихьӡын уи Сабыхьгьалеи, аҩны дтәан иахьеи уахеи, аха ҽнак дыхҭалкит иан, амш хазыноуп, ус умтәан, нан, унҭыҵыр, ак ҟауҵар, ак убар, нан, ак уаҳар. Уа, сабашә, Сабыхьгьалеи, иҟаиҵозеи, днамгәагәеи, ишицәымӷыз дгылт иара, дцеит уардынла амҿы аагара. Амҿы еизиган дынҵәаха, иуардын иақәҵа дааԥсаха, дшааиуаз иаԥхьа акәкәа ицеит, гәырк цырцыруа инеиҿаҷҷеит, иаашьҭых иақәирҭәам уардын, иаб длызхәыцуеит, дмыццакын, иагьа исџьыбжьап иԥсыркыр, ицырцыруа абри агәыр. Дааит аҩныҟа хәылбыҽха, иан деиԥылеит деилыхха. Уа, сабашә, Сабыхьгьалеи, иубеи, жәабжьыс иззааугеи? Нан, са избаз, исаҳаз, зегьы иреиӷьуп ибзаазгаз, маҭәа бымазар ӡахтәыз, бтәаны рыӡахра баҿыз, гәырк аазгеит акашәарах, суардын иақәуп, бнеины иақәх. У, нан, уан, Сабыхьгьалеи, илымбондаз адунеи, уи шьҭа иҵхеит, иаабаӡом, агәыр уардынла иааргаӡом. Укьаҿ иалоуҵар иааугон, нас саргьы сӡахуа снатәон. Ари апоема иацу ыҟоуп, знык аԥхьара уалагар узаҟәыҵӡом. Ҳара ахәыҷқәа иҳазку апоемақәа маҷымкәа имоуп. Аҩызцәа, ҳара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит адырраҭара иҳацалахәыз зегьы. Ҳдырраҭарахь ааира згәаԥхо шәзы ҳаҩнашәқәа аартуп. Уажәы ҳдырраҭаразы итрадициахаз амузыкатә ааҭгылара. ҳдырраҭара иазалху аамҭа нҵәеит. Шәара шәзы астудиаҿы аус руит Алан Гамсаниа, Саломеиа Каџьаиаԥҳа, имҩаԥаҳгеит ҳара, Анна, Омар Кәаӷәаниа. Абзиараз!